Guys, welcome to back my channel. Gua hari ini pengen main slime. Ini dia slime-nya. Warnanya warna biru. Ini ngebuatnya kemarin. Maaf ya kalau misalnya jarang banget ngebuat video. Soalnya nggak sempet buat videonya. Soalnya nggak keinget mulu kalau ngebuat video. Oh iya, nanti gua mau ke Jakarta palingan buat video mungkin sama saudara gua mungkin. Ini slime-nya stretchy banget ya, nggak lengket ya. Tuh. Jadi gua hari ini bakalan ngasih tahu cara ngebuat slime-nya. Sorry. Oke. Yang perlu bahan-bahan yang kita perlukan adalah yang pertama adalah lem. Gue pakai lem glue, lem cair ya. Kedua pewarna makanan. Bisa aja kalian pakai pewarna apa aja, tapi gue pakai pewarna makanan warna biru. Yang ketiga gum. Kalian juga bisa pakai slime activator. Keempat, ini body lotion, gue pakai Lovely White. Nah, ini wadahnya. Sama ini pengaduk, wadah dan pengaduk. Let's get started. Pertama kita masukin lemnya dulu. Nih, kita masukin dulu. Kalian bisa pakai seberapa aja ya. Oke, tinggal kita aduk. Aduknya pelan-pelan aja. Aduk terus sampai merata. Oke, yang kedua kita pakai pewarnanya. Masukin pewarnanya. Dari tetes ya. Nih. Aduk.
Kalian bisa pakai warna apa aja. Tetes lagi kalau misalnya kurang. Aduk lagi. Ini gue ngebuatnya kecil ya, soalnya tempatnya yang ini nanti kan gue mau jadiin satu. Aduk terus ya. Ini kalian bisa pakai lem apa aja, mau pakai lem apa aja, mau pakai lem glue atau apa, terserah kalian. Kalau udah, kalian kasih gomnya. Ini gomnya, gue masukin gomnya. Nih, gue nggak dituin, gue dari sininya. Tetes sekali aja. Gue takut. Kebanyakan. Gak usah terlalu banyak ya. Oh iya, lupa. Body lotion ya. Kebanyakan tidak. Body lotion ya, tadi gue kelupaan. Nah, body lotionnya gue kelupaan. Aduk terus sampai kayak gini. Gue sumpah tadi gue kelupaan banget pakai body lotion. Nih jadinya kayak gini. Ini kayak gini-gini karena udah kemasukan gom tadi, kelupaan. Udah, sekarang kita masukin gom ya. Belum diaduk lagi. Masukkan lagi. Kebanyakan. Gue emang kayak gini ya. Kalau ngebuat slime itu gue emang kayak gini. Suka kebanyakan yang kelupaan. Dan ini tinggal kalian aduk ya. Aduk terus jadi sampai kayak gini. Ini udah jadi ya. Tuh. Tuh. Nggak lengket ya. Ini kan kenapa gue buat warna biru, soalnya gue sukanya, bukan suka sih, maksudnya gue adanya stok di rumah itu cuma ada warna biru. Gue nanti bakalan nyari deh yang warna pink gitu, mau warna apa gitu ya. Oke, ini udah jadi. Oke, sudah jadi. Ini masih kayak gini ya. Gue sih masih lengket ya. Tuh masih lengket. Udah. Kalian juga bisa buat pakai maksudnya kalau misalnya masih lengket, kalian bisa juga pakai body lotion, baby oil ya. Oke. Udah selesai. Oke, jadi sampai segini aja dulu. Jangan lupa like, comment, share,
and subscribe ya. Oh iya, maaf sekali lagi ya guys kalau misalnya gue jarang banget ngebuat video, soalnya pokoknya yang tadi gue bilang itu emang gue kayak gitu ya guys. Jadi kalau misalnya slime-nya gue buat kelamaan karena bahan-bahannya tadi masih ada yang gue ambil dulu. Jadi maaf ya guys kalau misalnya gue banyak salah, banyak yang ngomong-ngomong apa. Oke, jangan lupa ya like, comment, share, and subscribe ya. Bye.